daginn eftir núna. Ég nefndi ekki að taka upp dagbókina í gærkvöldi, það bara orðið svo seint. En já, daginn í gær var mjög fín. Hittum fullt af parkfólki. Byrjuðum daginn bara rólega eins og svo oft áður upp á herbergi og síðan bara svona 12-leytið að þá tókum við öll saman strætóinn niður í bæ. Þeir fóru í einhvern svona grasgarð og ég fór á stað sem heitir Street Mecca á Parkúrsöldu. Og komum við snemma út að þau ákveða að fara snemma út í húsi. Þannig að ég hugsaði með mér, það er bara fullt af tíma til þess að finna þetta. Enda það kom ekki nema einhverjum korteri áður en jammið átti að byrja. Tók lestina niður í bæ frá Norðurbröð, þar sem strætóinn stoppar. Þú stendur svona þeirra hlemmur í rauninni. Já, ég tók strætóinn það niður þess að þetta Street Mecca átti að vera. En þess að þetta stoppar ekki alveg hliðina, þannig þurfti að labba smá. Ég er núna hérna og ég þarf að komast alla leið hingað. Okay, let's go. Okay, ég er klukkutíma á snemma fyrir parkúrjammi í Street Mecca. Þannig að ég ætla bara að rölta og reyna alltaf að finna staðinn núna og fara síðan bara að skoða hverfið og finna mér vatnsflösku vegna þess að ég gleymdi vatnsflösku heima. Betra að geta drukkið og ætla að fara að hoppa mikið. Leikurinn. Þetta er ekki Street Mecca. Við erum kirkjugarð. Frekar stór kirkjugarður. Góðstæði fyrir legsteinabúð. Ég held að þetta sé síðan kaþólski kirkjugarður. Ég fann ég annan Street Mecca stað, það var einn annar. Allir hinnir voru háskólanemar frá Bretlandi í lokaferð. Já, þau voru mjög skemmtileg, var bara að hoppa með þeim og eitthvað. No shit! Come on. I'm flying high, but I got a feeling I'm falling for nobody else but you. You caught my eye, and I got a feeling I'm falling. You'll be the thing that I'm right through. Þegar ég fór út, það sagði skemmtilega hugmynd með það að þegar þú ferðast að þá skiptirðu á hlutum við fólk sem þú hittir. Síðan hlutinu sem þú ferð frá því fólki, þú skiptir þeim hluti við eitthvað annað fólk sem þú hittir og svo framvegis. Og þannig tengið allir saman á mannsfrekar eftir fólki, er bara skemmtilega hlutir. Ég tók með hrafnshauskúpu frá Íslandi. Ég fann hana út í garði hjá nágrannum mínum, lyftum upp einhverju hellu og það hefði greinilega legið dauður hrafn undir henni í svona vetur. Basically bara pínur á fjöðrum og bein eftir. Og hauskúpan, mér finnst hún vera rosalega klæft, þannig ég bara tók hérna og búinn að setja upp í herbergi á mér. En ég ákvað svona að þetta væri hluturinn sem ég myndi skipta upp á. Humberta sem var ein af krökkunum í dagins. Bara pínu hafa þig. Berta sem var eina af þessum háskólanemum sem ég hitti þarna. Ég skiptiði hana á svona hauskúpunni og fallegum stein. Nú er ég kominn með fallega stein. Annaðhvort eftir að halda áfram að vera í Danmörku eða þá fyrir að með mig til Þýskalands, hver veit. Síðan eftir að hafa kvatt þessi krakka að þá komu loksins allir Danirnir á þessa parkúrsöldu og við tókum upp til Bretarnir að þeir fóru bara ekkert annað að skoða ekkert annan stað. Leikvöllur. Já, fékk númerið hjá einum og ætlaði síðan að fara til þeirra eftir það. En það var bara mjög fína uppbytun með dömum og hoppaði með þeim í einhvern tíma. Street Mecca er rosalega góður parkúrsstaður. Alveg hálf pirrandi að við ekki með neitt á Íslandi sem definitíð að fá eitthvað. Já, síðan bara eftir að hoppa með þeim í dálítinn tíma þá fór ég og keypti mér vatn og hringdi síðan í Zack sem að ég hefði fengið númerið hjá einn af þessum krökkunum. Nú er ég farin úr Street Mecca sem var geðveikur staður. Alveg langar svo mikið að fá eitthvað svona á Ísland. En núna er ég á leiðinni niður á ströndina held ég að hitta breska fólki sem ég hitti áðan.
Alltaf ég er núna komin á Amagerströnd þar sem sagðist ætla að hitta mig eða sagðist væri, sami staður og vorum á í gær ef maður stæði því en það er bara spurningin þetta er alveg stór strönd þetta er eitthvað fólk er þetta þau? Nei, þetta voru ekki þau ég spurði eitthvað fólk hvert ég ætti að fara ég fór vist út einu stoppi á snemma og er núna þar að labba í 10 mínútur þangað til að ég kem að fólkinu þannig að ég held að ég sé núna búinn að finna út úr í hvert ég er að fara ég labba ekkert lengst spurði fólk hvert ég ætti að fara þau sögðu mig að labba áfram og núna sögðu mig einhverju að beygja inn þannig að já, þetta á að vera einhvers staðar hérna inn og aðeins til vinstri ef það er einu sinni þú veist rétti staðurinn gæti fyrir að sé bara eitthvað allt annað fitnessdæmi þarna er einhverja stangir en ég sé engan hjá þeim þannig að ég er ekki alveg viss að það sé rétti staðurinn það er bara spurning hvert á ég þá að fara og ég stend hérna upp á hól á staðnum sem þau sagðist eða við hliðina á staðnum sem þau sagðist ætla að vera á ég sé þau hvergi ég pæla hvort ég bara beila á þetta og just, bara hoppa þarna og þetta er geðveikt hátt mér langar ég meina þú veist og er alltaf eftir að gera það seinna tók mér svo langan tíma að finna þetta en ég fann það endur Sunday, locksins. Hey guys! I've been looking for you for ages! Yeah, like an hour I think walking around there, just like, where the fuck is this place? Þetta var parkour sem var gerður í sandinum þannig að öll lendingin var svakalega mjúk. Ég ger eitthvað stökkurna, það var ekki búinn að grafa jókabolt til þess að hoppa og ég bara æði með þeim alveg fram kvöld. Hey! Hey! That was nice. Well done, mate. Thank you. Endum bara á einhverju smá þreki og tegjum og kósi. Bara eitthvað djamma og ég tók bara strætó á herbergi. Það voru allir að fara út, þannig að það bara ég, Kormákur og Saga eftir upp á herbergi. Nú bara eitthvað að spjalla alveg lengst fram á nótt síðan eldaði mér pasta með ógeðslegu kryddi. Þannig að matur var ekki góður en ég borðaði út af það ekki þannig að það gerði alltaf betur. Síðan þá fórum við bara að sofa. Í dag þá er varla neitt plan held ég að fara að hitta Daniel eftir sem er frá Íslandi sem ég er búinn að sambandi við og hann er búinn að hjálpa mér dálítið með svona að finna staði í Danmörku og svoleiðis. Þannig ég ætla að fara að hoppa með honum á eftir eitthvað til hádegis en síðan á það held ég að sé bara ekkert meira. Sjáumst á kvöldið á morgun.